El corazón de Jesús se presenta a la Beata Madre Encarnación Rosal en Guatemala para pedir la celebración universal del 25 de agosto como el Día de los Dolores Internos del Corazón de Jesús y el 25 de cada mes para que podamos desagraviar a su Sacratísimo Corazón por todos los pecados, injurias que se cometen contra él. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Oh dulce Jesús mío, tened piedad de este pecador que a tus plantas se postra con un profundo arrepentimiento. Y ya que son tantos mis males que no podría expiarlos en lo que me queda de vida, recibe al menos este pobre obsequio que hacemos para honrar tu Sacratísimo Corazón que sufre por mi causa. Te pedimos perdón por cada dolor que te causamos, por las indiferencias, las ingratitudes, los desprecios y los pecados que cometemos y que los hombres han cometido y cometen contra tu benignísimo corazón. Al menos, ten el consuelo que propagaremos tu devoción para que unidos a otras almas podamos ser lámparas que ardan de amor por vos y así honrar tu corazón que sufre 10 dardos crueles. Señor, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Cristo, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Señor, ten piedad de nosotros. Dios Padre Todopoderoso, ten piedad de nosotros. Dios Hijo Redentor del mundo, ten piedad de nosotros. Dios Espíritu Santo, ten piedad de nosotros. Trinidad Santa, un solo Dios verdadero, ten piedad de nosotros. Corazón de Jesús, herido por 10 dardos crueles, ten piedad de nosotros. Corazón de Jesús, solo y abandonado en el huerto de los olivos, ten piedad de nosotros. Corazón de Jesús, atravesado por la lanza, ten piedad de nosotros. Corazón de Jesús, lleno de amor por los hombres, ten piedad de nosotros. Corazón de Jesús misericordioso, ten piedad de nosotros. Corazón de Jesús presente verdaderamente en la Santísima Eucaristía, ten piedad de nosotros. Corazón de Jesús Rey eterno, ten piedad de nosotros. Sobre los católicos tibios, triunfa, reina e impera, corazón de Jesús. Sobre los cismas, triunfa, reina e impera, corazón de Jesús. Sobre las herejías, triunfa, reina e impera, corazón de Jesús. Sobre la apostasía, triunfa, reina e impera, corazón de Jesús. Sobre la idolatría, triunfa, reina e impera, corazón de Jesús. Sobre el paganismo, triunfa, reina e impera, corazón de Jesús. Sobre toda organización anticatólica, triunfa, reina e impera, corazón de Jesús. Sobre el nuevo orden mundial, triunfa, reina e impera, corazón de Jesús. Sobre los ángeles rebeldes, triunfa, reina e impera, corazón de Jesús. Para reprimir mis malas inclinaciones, corazón de Jesús, en vos confío. Para contener los ímpetus de mi mal genio, corazón de Jesús, en vos confío. Para resistir las tentaciones del demonio, corazón de Jesús, en vos confío. Para huir de todo pecado mortal, corazón de Jesús, en vos confío. Para apartarme de malas compañías, corazón de Jesús, en vos confío. Para no ir a diversiones peligrosas, corazón de Jesús, en vos confío. Para no leer libros malos, corazón de Jesús, en vos confío. Para no dejarme engañar del mundo, corazón de Jesús, en vos confío. Para no cometer malas acciones, corazón de Jesús, en vos confío. Para apartar los malos pensamientos, corazón de Jesús, en vos confío.
para tener una vida y una muerte santa, corazón de Jesús, en vos confío. Para salvar eternamente mi alma, corazón de Jesús, en vos confío. Para estar junto a vos en el cielo, corazón de Jesús, en vos confío. Corazón de Jesús, salvad mi alma de los peligros del mundo. Concédeme, oh corazón de Jesús, que tanto padeciste en el huerto de los olivos, estas gracias y haced que sea todo tuyo, ahora y por toda la eternidad. Amén. Ave María Purísima, sin pecado concebida. Oración. Oh Señor Jesucristo, Rey del Universo, que prometiste el reinado de tu Sagrado Corazón de manera predilecta para el mundo hispano, acepta nuestras plegarias en desagravio a tus dolores internos. Por los sacramentos, purifícanos del pecado y por intercesión de nuestra patrona principal, la Inmaculada Concepción, danos el triunfo sobre tus enemigos, que tomaos de la mano de la Reina y Madre de la Iglesia, profesemos la fe católica y caminemos de acuerdo a tus mandamientos para reinar contigo eternamente. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.